Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Re tlo bolela ka tirelo o postile a picture a ngwadile ka ge le gore defense ja go di mmoditse jare o dirile phosho ka go kgetha papa ngwana e le go papa Singa e le go Mpumelelo gore o dirile phosho ka go kgetha ena ka ge le gore go phele le dintwa ba bona o ka re Mpumelelo a se motho e leng gore o swanetse tirelo ka ge le gore tirelo ke le kgarabele le botse le leng gore le na le maikarabelo a ke re gore ba le a bana maikarabelo ke ka mogwe le gore ba ngwadile ka gona ba re tirelo o tshwanetse gore se a se dirileng a se sona but next time ga a fetša go kgaogana le Mpumelelo o tshwanetse gore a nyake monno e leng gore wa gabotse a ka se mo tsenye ka gare ga mathata gomme tirelo a bolela gore o ba kwele ka se leng gore ba se bolela o tla make sure ya gore o phethagatša se leng gore defense ja go ba mmotša tšona ba bona o ka re Mpumelelo a se motho mo kaone for tirelo gomme tirelo yena ka ge le gore o rata Mpumelelo ebile o bolela gore papa not papa mama gagwe o rata Mpumelelo ka kudu ebile o bona ile gore ke monno mo kaone o ile gore a ka monyala a mo dira e ka ba mogonyana gagwe ene tirelo le yena wa e thabela gore mmagwe o rata mokgonyana gagwe jwale o re ga na le bothata ka gore yena o ratana le Mpumelelo mara se se makatšang go gore o boletše gore yena next year o nyaka o thoma go phela bophelo ba gagwe o nyaka o thoma o boela bophelong ba gagwe bo e leng gore o ba bophela before jwale a re se gore ga re o nyaka o boela bophelong ba gagwe bo e leng gore o ba bophela ka be le gore o ra gore o nyaka o kgaogana le Mpumelelo o nyaka o tšwela pele ka bophelo a thome bophelo bo bomsa goba o naganne go dira jwang tla bona ge nako e ntše e ya tirelo e leng gore o tshwanetse gore a sebe ke gore baba Mseleku ga a nyake go bona a lositše ngwana mošimanyana ge e le gore yena o tlo go kgaogana le Mpumelelo a nyake go phela bophelo ba gagwe bo bomsa a tla a thome go theeletša ka batho ba social media ka tše e leng gore ba mmotša tšona a phetše e le gore o decide gore o kgaogana le Mpumelelo ngwana gagwe le go Singa o tlo tshwanela ke gore a ye ka ga Mseleku baba Mseleku ga a nyake go bona a lositše ngwana mošimanyana ngwana Mseleku wa mošimane o tla pele o rata o sa rate o a molwela yona tšeo ka tirelo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ta-da.